Security says Singum Pumdra Pusalaga, Sida Tammi Basa, Aremada, Sida MLA Mantri, Yunga Ibsingsa, Lokopio, Akoi Moreh da Churachandpur, Security Piraga, Akoi Moreh Prasasing, Churachandpur Prasasing, Busambirka Mapam Duda, Kundalaitan Bio, Something Mitop Mamsanga is Chang Semi Canano. Government employee, government Leiriba staff singing in Makoina Pashakara Pambagi the Maktamoina, document Semaga, Songi citizen, or Helamatunda, both bank Chanariba, Kogi, MLA Mantri singing, both bank Chanariba, Kambujin Jinasu, Botki, Magi Kanava, Magi boat bank, or Navoya, Nava Magi, Adukum Bakudong Sab, the Pirakana, Nasidi, Shagi Ramdam, Dakoji, Lanjin, Bama Oiram. Aduimatamu, Hosik Sidala, Sahi and Nigatani, Hare. Shiboda. Akoi si Moreh da pushan bagi mahutta amuk tongana mafam da hongtokna ba mushin basidi masidi akoi si mi uina ubidraba male akoi si sayen yen nganu natraga sanlok ki type to uraba male sarkar jina masi madi yam nungaite akoi mi ni maramdi akoi si akoi iramdam jiki mi natabadongna tawbase masi madi yam nungaite aduga Mafam asida hek lakpadagi saisida akogi angangsing satrasing adagi suba nomba haibati gomena cheng hawai khara pireisina akoi hingba yaba nate ana hek yaure angangsing like tamdaba yade masi myam je nga kanda swai anakpada hazira subungam min hazira sugre migi hotel na glass amba kon chamba yawbuna yaure migi mayumda phi suba migi mayumda helper oiba man hainja ba swai da dukan yawbu khopa tawraga mi jing lai swai sida mai sedan bhangi settle tawwe haitare angang jing su swai anakpada school jing da angang jing loi tamgre sigi posi mu hong to na haitare ga di adugi settle tawriba mayam do mu to ga moin pu duriba mafam akachin ko aduda amu thamakanda akhoi jibu moina chananing momong na sanaba imong ja masi me de ko sengna sugai azaroi moina pusan bigi haraga na sidagi hongton yaraga na ko isagi ramdam Moreh du da pusan biu natragadi akoi sigi mafam sida dum leijage sidagi atopa mafam do hongna ba moina honariba do sen mangani maduda thadagadaba prefecture house lising ma sagado potona Moreh da sabiu Moreh da sabiu Churachandpur da sabiu Kampopi da sabiu security saisara lising phumdra pusalaga Sida Tammi Basa, Aremada, Sida MLA Mantri, Yunga Ibsingsa, Lokopio, Akoi Moreh da Churachandpur, Security Piraga, Akoi Moreh Prasasing, Churachandpur Prasasing, Busambirka Mapam Duda, Kundalaitan Bio.